Member of Parliament Lok Sabha Supongmeren Jamir para October 21 te Nagaland University Lumami te visit kuri kena university ke visit kura te first MP hoi kena history banaise. Tai laga visit tu university nimite khas same ekla nohoi kena state bitor challenges face kuri thaka opor discussion te engage kuribole ekta opportunity thakishe koise, particularly education, research aro youth employment te. Dr. Abemo, Registrar of Nagaland University laga hisab, Nagaland para alag MP ketia bi etu university te visit kuribole aha nai koise. Etu event I Iloshe Kinimi Hall te NU Vice Chancellor Professor Jagdish K Patnaik, faculties aro students khan thaki kena loishe koi ase. Session loa homoi Jamir para Center of Excellence for Christian Studies, Cross Cultural Studies and Endangered Naga Languages laga establishment opor propose kurishe koi ase. Juntu para university te academic research opportunities enhance kuribole aim rakha laga move ase koishe. MP para attendees khan ke nijor laga opportunities create kuribole responsibility lobole janaishe. Koishe ki Nagaland nimite central services te hazar nishina vacancies ase. Doordarshan, Postal Services, Railways aro Airports Authority of India ke milai kena. Hoilebi technical issues ase aro state government para address kuribo koi ase. Jamir para koishe ki tai para etu issue opor state government logot take up kuri kena ase aro etu opor kam kuri ase koishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.